إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ سليم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 21, yaitu tentang macam-macam najis. Faslun an-najasatu salasatun mughaladzatun wa mukhafafatun wa mutawassitatun. Al-mughaladzatu najasatul qalbi wal khinjiri wa far'i ahyadihima. Najis itu jersidin terbahagi kepada 3 macam. Jadi najis itu terbahagi kepada 3 macam. Yang pertama mughaladzah. Arti mughaladzah itu dalam kurung najisnya itu berat. Arti berat itu tangalih memberasihinya. Nah, mughaladzah ngarannya. Yang kedua najis mukhafafah. Artinya najisnya itu ringan. Arti ringan itu tanyaman memberasihinya. Nah, yang ketiga mutawassithah, yaitu najis pertengahan. Nah, jadi ada 3 macam tuh PRT ya. Ada najis berat, mughaladzah ngarannya. Ada najis ringan, mukhafafah ngarannya. Ada najis mutawassithah, najis pertengahan. Najis mughaladzah ialah najis anjing dan babi, juga keturunan anak salah satu dari keduanya. Balik ke sebelah halaman 22, penjelasan Jarsidin. Bila anjing menjimak kambing lalu beranak anjing, maka hukumnya najis. Nah, jadi anjing misalnya tahilah hilap dijimaknya kambing, sekalinya keluar anaknya anak anjing, maka tetap dihukumi najis anaknya tadi. Walaupun anjing tadi kawin lawan kambing, beranak anjing atau beranak kambing, tetap anaknya tadi dihukumi najis. Atau misalnya berupa burung pipit kah barangnya nang keluar, tetap dihukumi najis juga. Kenapa alasannya? Karena terbit dan terlahir daripada anjing ataupun babi. Jadi apa aja yang terbit, rumusnya inilah, apa aja yang terbit yang terlahir daripada anjing dan babi, maka hukumnya itu najis. Mughaladzah ngarannya. Jelas kah? Nah, ini perlu benar tahu nih kita. Terbab ini sehari-hari kita tegawi terus nih ini.
Wal mukhafafatu baulu sabi alladhi lam yud'am ghairal labani wa lam yablughil haulaini. Najis mukhafafah ialah, ini mukhafafah pulang lah, najis nang ringan, yaitu air kencing bayi laki-laki yang belum diberi makan selain air susu ibunya. Nah, tambahi di kitab situ. Itu kan susu aja tulisannya tah. Nah, jadi arti najis mukhafafah itu air kencing bayi laki-laki yang belum diberi makan selain air susu ibunya aja dan umurnya belum mencapai 2 tahun. Nah, jadi itu dinamakan najis ringan ngarannya. Cuma ini jarang bener ada lagi lah nang najis mukhafafah nih, najis ringan nih. Kebiasaan anak kita nang sudah umur nang 6 bulan gitu sudah dimakan ibu buahannya macam-macam dah abah mamanya, tarang bulan, martabak hantup jua, donat hantup jua. Nah, susunya susu kotak atau pakai sun, nah itu kada termasuk najis mukhafafah lagi. Itu sudah termasuk kena najis nang pertengahan, soalnya makanannya nang lain dah hampir ngalih pangcariannya nang ini najis mukhafafah nih. Nah, ini penting, penting benar di rumah tangga kita ya kalau cara mencuci najis. Nah, ini yang penting benar cara mensucikan najis. Faslun al-mughaladatu tathuru bisab'i ghasalatin ba'da izalati ainiha ihdahuna biturabin. Najis mughaladhah dapat bisa suci dengan 7 kali cucian sesudah menghilangkan zatnya. Arti zatnya situ bendanya. Salah satu dengan memakai tanah. Nah, makanya najis mughaladhah ini nang berat tadi tangalih. Cara menghilangkannya jasidin itu dengan 7 kali basuhan. Salah satunya yaitu dengan memakai air yang bercampur dengan tanah. Misal apa nih, batis nih misalnya, batis kita lah tajajak tahe anjing misalnya atau diliurinya anjing. Jadi nang kayak apa caranya? Nang pertama Jarasidin dahulu harus paham dulu yaitu ba'da izalati ainiha. Yang pertama harus sesudah menghilangkan bendanya dulu. Jadi tahi anjing nih itu nang dibuang dulu. Apa liur anjing itu tadi nang dihilangkan dulu. Jangan bedadasan langsung dibasuh, jangan, kena kada sah. Ini banyak orang kada paham. Jadi tahi anjingnya nang itu dibuang dulu. Sesudah dibuang tahi anjing tadi, nah hilang sudah warnanya, baunya, rasanya. Nah, hanya dibasuh lawan tanah, air nang bercampur lawan tanah. Sekali sudah. Ya kah? Mbah itu pulang 2 kali banyu biasa, 3 kali banyu biasa sampai 7 kali. Itu cara menghilangkan najis anjing dan babi. Nah, jadi hilangkan dulu bandanya neng itu. Tahi anjingnya neng itu dulu dihilangkan. Hanyar dibasuh dengan air yang bercampur tanah yang pertama. Boleh Jepang lah nang ke-7 pang aja boleh lah. Boleh tapi rigat pulang ya. Menang ke-7 membasuhnya rigat jadinya betis kita. Nah, jadi nang bagus itu pemulaan kah atau kedua, ketiga kah boleh aja. Asal jangan nang ke-7 boleh Jepang juga. Cuma rigat jadinya. Nah, kada baik dilihat kayak itu nah. Nah, itu cara menghilangkan najis mughaladhah.
Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, tuhuru ina'i ahadikum idza walagha fihil kalbu ayaghsilahu sab'a marratin ulahunna bit-turabi, rawahu Muslimun. Cara mencuci bejana, ujar Nabi, wadah salah seorang di antara kamu bila dijilat anjing, hendaklah mencucinya 7 kali. Permulaannya hendaklah dicampur dengan tanah. Nah itu hadisnya tuh nang menyatakan bila karena najis anjing dan babi disuruh kita 7 kali membasuh. Salah satunya dengan air yang bercampur dengan tanah, tetapi sesudah menghilangkan bandanya tadilah. Nah, hilangkan bandanya dulu. Nah, hendak nyaman tuh kayak ini. Kayak udah kita ini kan banyak perumahan kalau lah. Banyak perumahan. Cuma kita di sini alhamdulillah kalau tapi ada anjing peliharaan ya kalau. Kalau tapi ada tuh alhamdulillah, mudah-mudahan jangan gana. Nah, jadi bilanya terjajak anjing tahi anjing juga perumahan banyak kalau sini. Jadi hilangkan dulu tahi anjingnya dibatis tadi. Sudah hilang dah baunya, rasanya, warnanya hilang. Bercabur ya ke perumahan situ. Misalnya sebelah kiri, jajak akan 7 kali sebab banyu perumahan tuh pasti dah bercampur banyu lawan tanah. Berjalannya 7 kali, 1, 2, 3, 4, 5 sampai 7 kali. Maka kayak itu jur guru soh aja sudah. Amun di padang pahumaan nang kaya udah kita nih nyaman ya kalau. Bedang ricak ya kalau. Nah itu sudah bercampur lawan tanah. Cuma cara nang pertama tadi lebih bagus bang ya kalau. Nang pertama tadi. Nah itu dong. Kemudian yang kedua. Terus wal mukhafafatu tathuru birashil ma'i 'alaiha ma'al ghalabati wa izalati 'ainiha. Najis muhafafah, ini najis ringan pulang. Tadi najisnya berat. Najis muhafafah bisa suci dengan memercikkan air padanya secara merata dan menghilangkan zat benda najisnya. Nah, makanya najis muhafafah ini tapi ada lagi sudah, yaitu najis kakanakan lalakian umurnya belum 2 tahun, inya belum makan apa-apa lagi kecuali air susu ibunya aja. Nah itu najis muhafafah ngarannya. Mungkin Jepang terjadilah misalnya anak kita hanya lalakian, misalnya bayi berumur misalnya sebulan masih imbah nih mandi urang ngapina lamak benar, bisa Jepang gerigitan kita hendak mengangkat wawayah kita hendak menggendong bayi tadi misalnya kalau gendong bebaju nih sekalinya pak kami tapi umurnya masih sebulan, belum makan apa-apa lagi kecuali air susu ibunya aja hanya lalakian pulang dikamihinya. Nah bakami kita kira-kira kamihnya ini misalnya setengah gelas nih misalnya, kayak apa cara menghilangkannya? Hari musim penghujan misalnya, baju ini aja hendak dibawa sembahyang Jumat misalnya lah, kayak apa caranya? Nah banyu kira-kira kami anak-anak lalakian yang belum berumur 2 tahun yang hanyar minum susu ibunya ini kira-kira setengah cangkir. Nah cukup dipercikakan kayak itu aja. Nah bercikakan sampai setengah cangkir maka itu sudah suci. Tapi itu najis kekanakan lalakian. Cuma jarang benar ada lagi ini umurnya lalakian umurnya belum 2 tahun dan belum makan apa-apa kecuali air susu ibunya aja. Nah nyaman sedikit kita cukup dipercikan aja. Nah ini pulanglah sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sabda Nabi nih, yughsalu min baulil jariyati wa yurashu min baulil gulami. Kencing bayi perempuan itu je Nabi dibasuh tangalih sedikit bila kita diisi anak bebinian.
Dan kencing bayi lalakian nojar Nabi itu cukup dipercikan nang kayak tadi ja. Ini dalil bahwasanya kami anak kita nang bebinian itu lebih berat. Nah ya kah, kata kawa dipercikan nang kayak itu tadi ja. Kata kawa soalnya anak kita bebinian. Nah kadesoh itu wajib dibasuh, wajib dialirakan banyu ke situ. Kalau anak kita bebinian. Nah jadi bebinian kada perlu tersinggung. Bahwa kayak itu aja kami anulah teganas kepada kami lelakian ya ada kayak itu tersinggung bian. Oh iya kada boleh bang ya kalau sebab hadis Nabi sudah menyatakan iya kada perlu tersinggung bebinian. Nah kemudian lagi, nah ini nang tangalih kena nah. Ini nang banyak terjadilah sehari-hari udah kita nih. Wal mutawassitatu. Nah ya kah? Tankasimu ala kismaini ainiyatin wa hukmiyatin al-aniyatu allati laha launun wa rihun wa ta'mun fala budda min izalati launiha wa rihiha wa ta'miha. Nah ini rancak terjadi udah kita nih. Najis mutawassithah yaitu najis nang pertengahan itu terbagi dua bagian. Ini perlu perhatian bian bilanya tak guring gak paham misalnya ya kah. Jadi najis pertengahan, najis mutawassithah itu terbagi dua macam. Yang pertama ainiyah. Ada arti ainiyah itu ada buktinya. Najisnya tuh ada buktinya, arti ada buktinya itu bandanya kelihatan. Ainiyah ngarannya. Misalnya tahi ayam mencungkung, kelihatan tahi ayamnya, maka itu disebut najis ainiyah. Tahi tikus misalnya, atau muak anak kita kah, atau muak kucing gak kelihatan najisnya, maka disebut najis ainiyah. Arti ainiyah itu nampak kelihatan najisnya itu yang pertama. Yang kedua, ya kah? Yang kedua najisnya hukmiyah. Hukmiyah itu hukumnya saja tanpa bukti. Kadada lagi, misalnya bakas kami kucing abah sana, kadada lagi, baunya kadada lagi, kalawasan dah, rasanya kadada lagi, warnanya kadada lagi, hilang sudah, itu disebut najis hukmiyah. Artinya kadada buktinya lagi. Nah kadada buktinya lagi. Kemudian untuk mencuci, ya kah? Ainiyah ialah najis yang ada rupanya. Ya kah, ini najis pertengahan nah. Ainiyah ialah najis yang ada rupa, bau dan rasanya. Untuk mencucinya harus hilang rupa, bau dan rasanya. Nah, ini tangalih sedikit nih ini. Misalnya contoh akan dulu lah. Angkat dulu nah. Langsung aja kita praktekkan soalnya bila kada dipraktekkan bisa kada paham nih ini. Najis mutawassithah. Istilah membawa nah. Ya kalau anggap aja nih ini misalnya najis nah. Ya kah? Nah, anggaplah najis. Nah, ya kah? Anggap ini najis. Ini najis tahi ayam kah misalnya. Nah, lalu kita najis tahi ayam kah atau muntah kah kucing atau muntah anak kita kah atau kami anak kita nang bebinian kah. Nah, apabila ada najis nampak kalau ini kelihatan najisnya. Ini jangan disimbur. Nah, ini nih. Kalau kita simbur langsung, misalnya ada di lantai rumah, maka sarumahan tuh jadi najis jadinya. Nah, ini perlu tahu. Kebiasaan kita lah. Kenapa aja rumah kada betikar aja.
ulin bang ya kala nyaman ya bila anakku kami langsung aja simbur. Nah maka itu sarumahan gini jadi najis. Nah jadi cara menghilangkan najis pertengahan tadi nama mutawasitah itu caranya jadi sidin. Yang pertama hilangkan dulu bandanya, hilangkan baunya, rasanya dan warnanya, hilangkan dulu bandanya. Nah jadi sediakan plastik pian, misal kayak ini. Nah sediakan plastik. Jadi ini jangan langsung disimbur, jangan disimbur langsung. Nah jadi ujung-ujungnya aja diambil nih, misalnya inilah tisu misalnya. Nah, jadi caranya jangan disimbur tadi. Mau jadi simbur habis serumahan jadi najis. Tahi ayam kah? Muntah kucing kah? Atau muntah anak kita kah? Kambing kah? Jadi angkat dulu najisnya nih ini. Nah, ini ada lagi kalau buat mon kau jangan tersentuh tangan kita. Ini najis berarti sudah tisu nih. Buat ke sini. Nah, jelas ya katalah. Nah, ini ada lagi kalau ujungnya diambil. Nah. Sekira-kira hilang baunya, warnanya, rasanya, kada ada lagi. Nih masih ada misalnya, taruh saja. Nah terus, ini jangan sampai karena tangan kita, karena tangan pasti dibasuh kena basah. Nah berarti hilang sudah ada. Nah apabila sudah hilang ini najis nang asalnya ainiyah ada bendanya berubah menjadi najis hukmiyah, artinya kada ada lagi. Berarti ini suci lah sudah. Belum lagi. Umpama kita sembahyang di atas sini sah lah. Ada sah. Sebab ini termasuk najis hukmiyah. Ada najisnya tapi kada kelihatan bandanya. Kada boleh kita sembahyang di atas itu. Caranya kayak apa? Nah caranya guyur kada usah seberataan nang ingkas itu tadi ya diguyur. Nah misalnya ya kan makanya ulun kotak ke. Jadi ini seandainya kita ratakan ini sudah suci sudah. Nah suci sudah. Seandainya cuma kita kada nyaman melihat. Kenapa jadi suci? Sebab banyu nang mendatangi najis, lain najis nang mendatangi banyu. Tapi kalau najis nang mendatangi banyu, najis nih. Tapi kalau banyu nang mendatangi lawan najis, bangsa ini suci. Cuma kita kada nyaman melihat kalau pina anak kata dingsir ya kala. Lalu kita lap pulang. Nah, kita lap. Habis kan ya lagi buat sini. Nah ya kah? Ambil pulang tisu sampai habis. Nah, jangan keluar pada yang ini tadi. Nah, berarti selesai. Pahamkah? Nah, jadi apabila ada najis, tahi ayam kah, muntah kah, kambing anak kah, jangan langsung disimbur, dihilangkan bendanya dulu. Sekila hilang baunya, warnanya dan rasanya. Lah, arti ini suci sudah. Kadusa serumahan habis serumahan disimbur sidin. Nah, ya kalah jadi diratakan berarti selesai sudah. Nah, itu caranya dah. Nyaman ya kalau lah. Nah, nyamannya belajar nih nyaman. Munnya kada hon belajar ya kayak itu tadi, Pang. Ya kah? Iya, tahambur jadinya ya kalau munnya kada kayak ini caranya tahambur najisnya ke situ kemari jadinya tahambur. Nah, terus apalagi itu bacaannya wa hukmiyatu itu kah? Wa hukmiyatu allati la launa wala riha wala ta'ma yakfika jazyul ma'i 'alaiha. Terus
Sedangkan najis hukmiyah, ini najis hukmiyah lah, ialah najis yang tiada tampak rupanya, kadada lagi ya kalau warnanya kadada lagi, tidak pula baunya kadada lagi, dan rasanya. Maka untuk mencucinya cukup dengan mengalirkan air di atasnya. Nah misalnya sandal kita dikamihi kucing misalnya, ya sandal dikamihi kucing, cuma kalawasan sudah kita tahu sandal kita ini dikamihi kucing, cuma sudah 2 bulan 3 bulan tagana tahu kita, tapi sandal tadi imbah kita cium misalnya sandal kita tadi kadada lagi baunya kadada lagi, warna kamih kucingnya kadada lagi, leernya kadada lagi, kada perlu Jepang dijilat lah babungolan bulang, itu dia rasa-rasa aja dikira-kira oh kadada lagi, berarti ini dinamakan najis hukmiyah, bandanya kadada lagi, maka cukup membasuh sandal tadi dialirkan banyu kayak itu aja, suci sudah ya sebab bendanya kadada lagi. Nah jelaskah? Nah itu cara-cara menghilangkan najisnya. Jadi mun kita tahu tuh nyaman sedikit ya apalagi di rumah tangga ini terpakai bener ilmu yang itu tadi, mun nyak ada tahambur aja kayak tadi jo najis ke situ kemari jadinya. Nah apalagi kita di WC bebasuh behera kami itu hati-hati bener rancak bener mau ulangi, jangan sampai wadah pembasuhan behera kami kita itu rendah bener. Ini kalau set di sini wadah banyu kami otomatis bila kita bebasuh kita masukkan kita kasih tak. Nah jadi tinggi maulah tuh tinggi sedikit, jadi sih kira-kira kita bebasuh tadi kada masuk wadah pembasuhan tadi, atau beselang mun hendak cuma ngalih pada kita nih beselang banyunya kalau tapi ada juga kecuali orang pemesin atau batandon ya kalau. Nah jadi perlu benar, jadi bebasuh kami behera hati-hati benar kita, jangan sampai wadah basuh kami tadi rendah benar, otomatis masukkan kita bebasuh behera tadi ke situ kada sah sembahyang kita kena ya imbah keluar pada WC itu batis dibasuh, jangan keluar pada WC itu kada sing basuhan ya dibasuh batis. Nah itu orang nang apik nang hati-hati tuh dibasuh dengan air mutlak hendak keluar tuh, makanya bagus kita ke WC itu bersandal, jadi keluar pada WC itu basuh sandal wan batis-batisnya hanya keluar, jadi suci batis kita tadi keluar daripada WC tadi. Nah ini jenang dapat ulun sampaikan pada setengah jam dah. Nah mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita sabarataan. Wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.